An bon patriot, nou vot pou le parti politik ki pe fer bien dan sa pei la, ki pe promet nou pou fer kiksoz pou le bien-être de cette nation, pou ki tou nou fami fer progre dan sa pei la. Alor mo dir, dan sa eleksion la, vot blok pou enn sel parti. E le parti le mie kote, le parti ki pe fer bien dan sa pei la, se Lalians Morisien, le leader duquel est le Premier ministre Pravind Kumar Jugnauth. Pravind Kumar Jugnauth, tou seki li'nn promet, li pe akonplir, li pe ale. Li enn dimoun ki travay kor e am avek determinasion. Li finn resi fer boukou progre dan sa pei la. Li finn resi realiz boukou devlopman. Li finn resi amenn sertin devlopman ki bann lezot dimoun inn promet finn ale depi dezane, me ki pa finn resi fer. Parmi sa bann devlopman la, se minimum wage. Minimum wage, negative income tax, portable gratuity fund. Komie politisien pa finn promet sa zafer la, me zot pa inn resi fer li. Me Pravind Jugnauth inn resi implement sa. Li finn donn pansion a 5000 roupi pou sak senior citizen. Kan so bann adverser ti pe dir, pa pou ena larzan pou peye, pa kapav peye. E apre eleksion 2014, li'nn resi implement sa, tou dimoun, tou senior citizen gagn 5000 roupi pansion. Se li ki'nn donn konsiderasion. Se Pravind Jugnauth ki'nn donn sa ogmantasion la, finn valoriz sa kominote de senior citizens la. E mintnan, li pe dir, li pou donn 9000 e 13500. Enn dimoun ki dir, parol done, parol sakre. Pran jaye par vachan na jaye. Lavi kapav ale, me parol ki mo'nn donn zot, mo pou fer li. Se sa Pravind Jugnauth. E lakonfians ki li donn nou, e lakonfians ki nou, nou ena lor li, nou kone pou sir e sertin, nou pou gagn seki li pe dir. Me par kont, lalternatif, sa lot Lalians Nasional la, kan ti dir pou donn 5000 roupi, lot lalians la ti dir, non, inposib, pa pou kapav peye. Zot ti dir, pei la pou fay, lekonomi pou kraze. Tousala zot ti dir. Zordi, ou krwar ki bann la pou kapav donn ou ogmantasion 10 000, 14 000? Non, se enn gro mansonz sa. Dayer, seki pe pase dan sa lalians la, mo'nn tann kiksoz e mo pou share sa avek zot. Kan dimoun inn demande parmi zot bann manm, "Be tou sa zafer zot pe promet la, kouma pou peye sa?" E li a gete, kestion pa poze, kouma pou peye. Aster la, ena pou fer sa promes la avek dimoun, sinon nou tou dan karo kann. Mo pe dir zot, rezone, ekout bien, get bien ki pe arive. Enn kote ou ena bann dimoun ki pa finn donn prev de zot sinserite, e de lot kote ena Pravind Jugnauth ki finn donn prev de so sinserite, de konfians ki nou'nn fer li. Get sa mega project ki li'nn fer, Metro Express. Depi 30 an finn fer letid lor metro, me personn pa finn resi fer li. Pravind Jugnauth inn resi implement li, inn resi konplet li. E de kel bel manier! Gouvernman Travayis ti dir li pou amenn metro ki kout 37 miliar roupi. Sannla la inn amenn sa metro la dan 18.5 miliar roupi. Lot la, tou le 37 miliar nou ti bizin mete, e enn gro lintere nou ti pou peye lor sa bann loan la. Pravind Jugnauth, bon diplomat ki li ete, sa chemistry ki ena ant Narendra Modi, le Premie Minis de Lind, e Pravind Jugnauth, Premie Minis de Moris, li extraordiner. Mintnan, sa de lalians ki ena la, initil ou al zet ou vot dan bann ti parti politik oubien dan bann indepandan. MMM, mo pa pe trouv li fer pwa dan sa eleksion la. Ena ke Lalians Morisien ek Lalians Nasional. Me Lalians Nasional, eski nou poz nou kestion, kisannla form parti? Se PMSD ek le Parti Travayis. PMSD, ki sa parti la sa? Pa samem sa parti la ki dan lindepandans, li ti kont lindepandans Moris? Pa samem sa parti la ki ti dir anvlope nou pa oule, ki li ti deklans enn zafer kominal dan sa pei la? Pa samem sa parti la ki ti dir pou ena lafaminn dan Moris, ti met skelet dan poster avek enn lakrwa? Mo rapel, mo ti pe trouv tou sa bann lafis la. Zordi sa bann dimoun la ki ti dir pou ena lafaminn dan Moris, ou pe dir ou pou donn 10 000, ou pou donn 14 000, me kisannla pou krwar ou? Non. Ou pe kouyonn dimoun. Me mo pe fer lapel avek mo bann konpatriot, me frer e ser, ki kan zot al vote le 7 novam, rezone bien ki zot pe vote. Swa ki zot pe vot pou lavenir zot bann zanfan dan sa pei la, zot pe vot pou le progre an votan pou Pravind Jugnauth e Lalians Morisien, oubien ki ou pe stop sa progre la net avek bann lezot ramasi ki kapav vinn fer madiakero, servi sa larzan ki ena, ki finn ramase par sa gouvernman la. Zot pou gaspiy sa larzan la, kan larzan la fini, pei la bankrot, pa pou kapav al pli divan. Me mo ena lespwar, mo ena konfians lor mo bann konpatriot ki zot pou pran labonn desizion e zot pou vot Lalians Morisien.